Si eres como yo, que a veces no sabes qué cocinar, hoy vamos a preparar un rico pollo frito y le vamos a poner un poquito de vinagre, un poquito de soya, un poquito de pimienta y un poquito de sal de ajo y lo vamos a dejar marinar por unos 10 minutos. Por otro lado vamos a poner en un sartén un poquito de brócoli con coliflor, le vamos a poner agua, sal y un poquito de margarina, la dejamos cocinar. También vamos a preparar un arrocito blanco, lo cocinamos por unos 20 minutos a que quede bien cocidito y en un sartén vamos a poner aceite de oliva, agregamos el pollo ya marinado, lo dejamos freír por ambos lados y así de rico preparas un rico almuerzo fácil y sencillo. Así que si te gustan las recetas fáciles como a mí, comenta, comparte, dale like para seguir creando ideas de comida.